Dua Burguri Press Club ing deng hini executive ame kapiman pon. Kedam tang suri hini ra ing koi ra isi mati jonga chiklo Dua Burguri Press Club amahang petek det pen executive meeting kapedo pon bom asonsi pini le thot kai pholang so waterfall along ing deng hini kechok executive meeting ing samjin pen pachun pon. Bangso amai long Dua Burguri Press Club atum koson pensi kapang tang pontek jima lapen Dua Burguri constituency along koson pensi kaching tur anat kapaprang pontek jima alam hai hui kaching ki kachetan aklong peledam. Bangso amai long pen Dua Burguri constituency ke parlo anaphan ke law and order ahin anat un an ke press club pen cherab dunji lapen Dua Burguri constituency aratami nang cherab dunangji pusi juning padopon lapen parai pon. Adun thu Dua Burguri constituency ke Golagha district mate plain district pensi che koinot ajok plain district apres atum nang ludjam ajok hawar aradatum kasiksak to koktiti lasi non pen ke Dua Burguri constituency along ke Dua Burguri Press Club atum si ajat asaita chelang pon po puta cherai pon. Bangso amayelong Maipu Bida Singh Ingleng Secretary Rajesh Teron Assistant Secretary Rangsina Be Andrew Hanse Robinson Kiling Thomson Terang Rowell Rongpi Mir Singh Tokbi Amos Ingti Lapen Semsing Ingleng Atum Executive Meeting along an Chitong Ponsi Ing Samchin Ardido Jotpen Chinki Chetan Pon Daihuri Pen Elijang Karbi Anglong News Channel. Club kedam tangan ing kan pen nitum 2021 pen nitum press club nang sing det pen peneng 2022 23 ana nitum ning kan nitum si choklo la si nitum ki chok pen thot ni nitum bang ke isi second executive meeting nitum padopana si la so ke padopana bothor nitum dak Dua Burguri angkang along nitum dak kuson sini tum press declaim ke dam nangji mala so puthak samani tum chingki chingwai pona samela so kachingki chethana puthak along ke nilitum dak jurisdiction aputhak ni tum chingki pona te mala so puthak bangke kopi porma bute press club dak ni tum Golagha district pen ni tum dak Karbi Anglong district lason kachi hoy log ason dolo asila sai kachoy log along samani tum bangke press club tin pen samani tum kaching ki chethan ji pansini tum boy ko na pen sami non isi dak ni tum kaching wai ke ni tum dak press declaim ke dam pen dak koson si Dua Burguri pan isi ansu se news sami ke pachethang panji pansini tum dak Dua Burguri press club ni tum declaim ke dam doan pen sami chingki chingwai pono na pen sami ni tum dak kachoro pikang tum no to dak ni tum kedam tangan ingkan sami ni tum dak ke solang sini tum meeting dola apen buthor sami non but dak pini apor sami dak do pene ke solang sini tum aku meeting do pansi thor dak ke solang so aku meeting tum pan sami dak ni tum apan kiru ke cho ke jona hormu sami alang ni tum kiru ke thail pendang log doan sami alang ni tum apan ngi pithe ka por sami alang ni tum pan sami ka choro sami thot pajir pon thila asini lilam thege lan sing kon ko Ing deng pokechok football knockout tournament ke betu kapang chengpon. ICYM Chukela Parish atum patir piponsi 5th Indian Catholic Youth Movement knockout tournament pinipen kapang chengpon. Lakha ingkoi rapho nilip MAC constituency ke parlo Chukela Parish youth atum pen pini niphai ke thom ani pen ke petu kangpu pon. La Swalong Aluhi Aman Pen Kachetong Dun, Father Jonathan Teron, Assistant Paris Priest Chukiola, Lapen, Paris Aketikis, Dorsing Sinar, Lapen, Rajan Pangcho Atumpen, Lapen, Monduli Atumpenta, Ke Ongdung Pen, Chetong Dun Si, Kepetu Atumapan, Aning Parung Dun. Lapen, Kepetu Esek, Ke Hai Kerem, Ke Tek Te, Kangwai Jepan Mate, Ke Palang Chari Dun Jepan Pura. KASA pen referee Chiten Pangcho, Harson Rongpar Lapen, line referee Dilu Ingti Lapen, Harlong Bi Pangcho Atumsi, Ingkrung Ingsai Ponlo. Pini Keteng Si Kepatupon,
Rangsali FC Daitor Lapin, Akaputa FC Chukila Atumpensi, Keteng Si Apong ICYM, Kapatu Pangcheng Ponlo. First half an, Akoiputa FC Atum, Ipum Taponlo. Apitu Rangsali FC Atum, Ako Ipum Taponsi, Nat Ahin, Ta isi gol Chipirinti Pen Amat, Chehoman Pondetlo. Bonta kepatu pulote ihin kalite ihin ke highway nangji pupen penalty mate ahin kachitur ahut akoy puta FC atumpen goal kipi ke ong muchot penajok ipum pen akoy pati FC atum chepahai ponlo nilipen S Loe Karbi Anglong News Channel. Iningkana Farman dak Chukela Paris ICYM tumpen bangso football kapathu kapiman pon along pinya prangsi kapathu lo iningkana Farman ini patubom lake rangsali lapen dak khotputa football club atum nasi alang itum timnya tuma panta nili Chukela Paris amen pen chorolo lapen jasemet ke ladak kasa pen gebang referee atum lapen jasemet pinya luhi kithe alhi sarpo man pe nang chitong dun ada Chukela Paris kurusar Jonathan Teron na pen head ketikis hangcho sangho pen chenglok akaprek munduli pen titami pini na keja tum nang chitong dun na pen keongdung ICYM malong kam ki claim ke chipedu betum la bangso football kapathu kapeman ponjia pan ki claim ke dam kadu ka biatu ma panta ni licurolo la pen pini la bangso kapathu long nang kilang dun atum jasemet ke alang itum nang kilang dun atum nang chitu dun pensi pini la bangso kapathu alir ala cham nang pidu na pot ni kadu ka be panta ning ching dublo la pen churolo la pen la bangso kapathu ki bija mat he bangke la puson hello niltum diocese level along ta la puson football kapathu kapeman pon dodo labang so long pen football kapathu tek muchochora tuma pan ingwaisi mohala diocese level along an sitami kapapathu ponji pan awar sai ki ponji na pen ke jasemet nonapor jasemet ke ladak Chukela Paris arlo ke do jasemet risumar tuma pan la kapapathu anat aninga pirung ponji pan na pen ke mithang okpran panta ke media pan pusika matha pomsi abang so kapathu ke nitum peman ponlo la sikadu ka binanga chirap nang chitu du na tuma pan nili Chukela Paris amen pen ningching duglo la pen ang churu parlo Harsing Ronghang Karbi to English ME School along headmaster Atiklo Aninkan chocolate apisitami duty chedam de pin lapen ke akejoy bainongsi chodeng aret Nijang Karbi Anglong ki parlo lakha sirkep amreng competency arlo mukhi arong Harsing Ronghang Karbi to English ME School along headmaster Atiklo Aninkan chocolate duty chedam de pin ake joypen bainong chodeng aret labangso school along school managing committee lapen staff atumpen pusitami meeting ing niponlo sita headmaster abang school managing committee lapen staff atumalam arjudor desi ningkan isile ingthang wakta school along kengkam nang chibi bepusi ningjepon headmaster kaningje ke school along assistant teacher atum bangsir kep dolang ne school along kam away pusi ningjepon bangso puthak school IS officer headmaster aphan kopia sai dengji lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi lapen Harsing Ronghang Karbi Richo English ME School along headmaster aphan koson lokang saipo School IS officer lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM lapen Kithi kiding atumaphan lang plot pensi headmaster Amina school along duty Achiklo Aninkan Plengrok sita school duty chedamde pen akejoy Achiklo bainong chodeng aret lasi headmaster aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kopilo kangsaipo bangso a school ningkan troksi pleng etlo pusi ningjepon Kiruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel News Pass Karbi Anglong lapen la Karbi Anglong News labangso niltum mukim labangso Harsing Ronghang Karbi Richo English ME School along niltum nang kahumri banaltum banta churulo lapen niltum ta medata jisini niltum wangi pusami niltum kebang pen niltum hansame churulo lapen niltum school along a problema bang mate kasik saga bang alasan lodak niltum
kido kita hem bustami nil tum rong pen cirung cirek se sekolah hem bustami kim lo pen dak kido kit adim somar tum kaini adim tame table chair ate la bench desk bench ta awi la tanil tum mithang si selam lo la si lahai kado we akisung dak nang cirap do na santi busi dak nil tum amring em lo lang li rina terang pi phang tame chuning ri lo nil tum sekolah kisung long lahai sekolah building pen ching lok desk bench nang lang pona santi busi chuning ri lo lapen ladak nil tum stabang bong abang gala son lo nil tum kado we dak teaching staff and non teaching staff ke bang sirkep dak do lasong bong pen regular si nil tum doge do bom lo than bom lo la pen nili ke dak existian ar pusi claim non bom asi la lo min kasik sa ke the nei nili ke chini da mateng kulo tang te dak nil tum long ke the lo alang li headmaster pustami labang so school long kan ma ka develop nei la so phan bang ke claim o eder son si nil tum ke chini dam lo athe nil tum assistant atum ke alang li kan ma ke claim dam ji adiman nil tum claim on e asi alang li ta labang so lai hu ya kisung aputhak dak pine kitab dor de desk bench awe school a hema kisung lahai ke alang li si claim nei apolo sami alang li an lahai ke claim bang theglong o eder headmaster class te bang headmaster bang ke pining bang ke cheng lang apolo ne finish tame alang li e phoi bak si dolang alang li dage bang amasi alang li ka prega sai do alang li achor bang kisu pusipu amat iroi ni dolo bang